pharo niphai krethrok arni Dongmukak Rasinja aklam along Vijay Utsav amei kepaman pon. Bangso ahut arhi sarpo aman pen KAAC CEM anparta Rongkhang MLA Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along kehai pontang MLA atum an chetongdun henti. Vijay Utsav amei along MP Amarsing Tisso ahin pen kethan pon ke, alangli MP thibom tik ke Karbi Anglong akar-i Hemprek alamthe ke jaidun verji pusi pachini ponsi, non hejong Assam Legislative Assembly election along kachepahai pon atum aphan kachoro lapen kurvangthu pajir pon. Halapu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kethan pon ke election aphrang constituency 3 pen PS 3 along kahumri dam ahut rat aphan kachechak tekang asai kedo-an prapjin pen kepachun-etji aphan chesik ponlo pusi than pon. Local committee atum aphan suri phokep phokep thana aphan pipo chong-ipo. Kora penang bosota. Lapen ke 85% পোৱা local committee বিলাকৰ কাৰণে 1 লাখ টকা আপোনালোকে উপহাৰ দিয়া হ'ব। 1 লাখ টকা খানা খাবৰ কাৰণে। কিন্তু অকল লোকেল কমিটি খাব নালাগে, চবে ভোটাৰ বিলাকক মাতিব, একেলগে খাব। Non kevangji Phaikuni achiklo Town Committee kilik pado ponpo puta than pon anparta alangli ahin pen kabonda pon Tasam Karbi Lam Arjan non kevangji achiklo paklang ponpo. Laso along constituency 3 sitame bangso film akejoi pen paklang ponpo. Lapen laso arni amatsi local committee arideng a constituency 3 sitame suri phokep kep pi pajir ponsi kehai aparty pacho ponpo. Lapen election result 85% kachepalong pon PS atum aphan lakh 1 pi pajir ponpo pusi rat athengno than pajirmi pon. মন্ত্ৰীটো মই যিমান নকৰোঁ, হাইকমাণ্ড যি মোক দায়িত্ব দিয়ে, সেই দায়িত্ব পথে মই পালন কৰিম। নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলক যি দায়িত্ব দিয়ে, সেই দায়িত্বটি মই পালন কৰিম। আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো আপোনালোকে এক্সামটেড, ট্ৰাইবেল এৰিয়া যিমানটো আছে, UCCটো এক্সামটেড, কেবিনেট পাছ কৰা হৈছে। মই আগৰ পৰা, নিৰ্বাচন আগৰ পৰা মই কৈ আছোঁ। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ ট্ৰাইবেল এৰিয়াৰ কাৰণে এইটো এক্সামটেড UCC। Town committee নিৰ্বাচনটো আমি অহা নৱেম্বৰ মাহত আমি নিৰ্বাচনটো পাতিম। কি? বিৰোধীটো তেওঁলোকে খালি মনোসজা কথাবিলাক, তেওঁলোকৰ খালি অপপ্ৰচাৰ কৰাৰ কাৰণে ৰাইজে বেয়া পায়। কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা মানুহবিলাকক সহজ সৰল মানুহ। ইয়াত বেছি মিছা কথা ক'লে মানুহে বেয়া পায়, ট্ৰাইবেল মানুহবিলাকৰ বেয়া পায়, বা কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা মানুহবিলাকে বেয়া পায়। গতিকে তেওঁলোকে যিটো কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলবিলাকে, বিৰোধী দলবিলাকে খালি অপপ্ৰচাৰ আৰু মনোসজা কথা কোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে বেয়া পাইছে। Bangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, KAAC Chairman Raju Tisso, Deputy Speaker Avijit Kro lapen MLA Lunsing Teron, Surjya Rongphar, Niso Terangpi, Habe Teron pen chenglok EM, MAC, Board Chairman kedo-an atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. এইখিনি সমস্যা আছে। আমি পাঁচজন বিধায়ক আছে, পাঁচজন MLA আছে, পাঁচজন লগত আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি সমস্যা আছে, যে স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য সমস্যা আছে, বহুত দিনৰ পৰা আমি দাবী কৰি আহি আছোঁ অসমৰ বৰষুণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, লগতে inter state border, inter ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বৰ্ডাৰৰ সমস্যা আছে, কাৰ্বি আংলঙত বেলেগ বেলেগৰ সমস্যা আছে, ডেভেলপমেণ্টৰ সমস্যা, সেই গোটেইখিনি সমস্যাবিলাক আমি একেলগে বিধানসভা আমি মাত মাতিম। News report, KATV News.